pinia bangke nilinali tumafan emergency alert mate emergency alert extreme labangso amises anutin a mobile long stame kilirep APHUTHAK sin pini labangso amises APHUTHAK si labangso video long nali tumfan nang than pachini pon ikpo lapenali tum details mate klar dagalam labangso video arlo long si thekpon long ikpo lapenali tum van tuning rialam thebang la puelo nali tum jong sela bangso YouTube channel long nang kahomri milang pulte chingkon pe subscribe ikon lapen adung hes tame belarjan thekloing hodak tame nali tum berpon ikon latest update nali tum kelong verji afano lapen nali tum la screen long thekpon long igji la sona message kaduka via mobile long tame li igji la sela bangso SMS mate la bangso alert copy athesikele i mala bangso alam ne non clear dak pen lang pon lonang lapen chithan pon lonang tangte non pathiek pen labangso alert mate labangso a message APHUTHAK le chithan polonang la mate lang polonang la pen labangso a message ke le labang ke english la pen hindi pen stame du ik la pen ali tum stame long ik po la pen thek pon long ik ta hypo la pen automatic labangso alert labang ke anutina mobile long stame ke le dam do la pen ana bang pu abang pitume chini puta hailo la pen ana bang pu abang pitum mangai ka chini ne tum stame do ta hailang asinali tum labang so video bang ki cheng pen ki jut anlang ikon lalo putenali tum klarda alam chini pon ikpo tangte non chithan pon lona angton pen alam labang so SMS labang ki copy athi sinang kile ima la pen copy sila bang so SMS along ki tok pon ma labang so APHUTHAK le lang pon lona labang ke la sono labang so SMS kile labang ke non het non drive pen alilo la pen ke dam tang July chiklo pen stame labang so SMS labang ke government hin pen stame pali ik bomlo mate labang so alert bang ke testing ik bomlo lapen ASSAM along bang ke 30 November 2023 lapen apor bang ke 11 mate 12 malam sila bang so alert bang ke kapile iglo lapen kaprek a district mate kaprek state long stame aprang ben sila bang so SMS bang ke pali ik bomlo lapen labang so SMS kapile nang kapile athe labang ke la son lo labang ke nali tum thang phire nang ne lapen thang kisung ta ve labang so alert nang kile labang ke labang so SMS nang kile labang ke ingsi sample testing SMS puta pupu lapen nang kapile labang ke Department of Telecommunication ahin pen nang pile iglo mate Government of India ahin pen lapen labang so SMS alert nang kapile I athe bang ke non alang litum labang so SMS alert labang ke testing apan sikado kawe a mobile long stame pali iglo lapen labang so SMS labang ke all India labang ke arni sivet pali un edet se a district mate state tina long si apor pen pali iglo mate kedam tang kaprek a district long bang ke mate kaprek state long bang ke July chiklo pen si chengpon lo nili amus taminali tumpanan phan pechini pon iglo lapen Assam state long bang ke non la bang so chiklo 13 November 2023 la apor la bang ke 11:52 malam si kaduka via mobile long stame pali iglo lapen kaduka vi stame long iglo lapen la bang so SMS nang kapili I athe bang la son non iprang jong si ajat akisung ngon mane district mate la state long mate la India long stame kaprek non Assam long stame kunane adim lang the po polote ba chiklivang po polote lapen kaprek la son akiso do ho kedam tang la corona virus pulason akiso lapen kaprek son jongsi wangi polote advance pen mane anutina mobile long stame labang so alert bangke ledam ik po lapi pinimba atuminang kile son la emergency alert extreme la son si angton mobile mate anutina mobile long stame paledam ikpo la non eprang Kevang jilang labangke lapen labangke non labang so alert nang kapile labangke ine la son ka testing lo government hin pen je angton a mobile long stame madam de ma teli etma lele ma labang so APHUTHAK se alang litum ke check la se na litum thang kisung ave mate thang mathai ik nang ne labangke just testing phanchot labang so alert kile labangke kemesen a fanlo lapen nalitum mathana ne nalitum account lapen kaprek son ta hack labi mate scam labi phul hai hui nalitum ajat tension enang ne labang so SMS alert nang kile I bang hela so the phanan chot la se amuta stameni li nalitum phanang than pachini pon eglo jongsi nilitum state long mate district long stame lang ke the lapen chikli ke the tumon thepi lapen ason kaprek jongsi wang popul la advance one lapen minute hini aprang la son thak si
nalitum fan mane nang pachini ikpo lapen nalitum chini ikpo pu afansi alang litum ka testing no asi nalitum labangso video kilang pens tame chini po lapen thegik po puse ning the ponlo iklo lapen labangso videos tame nalitum ka an master un serego kar biang long ras tame pachini iknang lapen palang iknang kopia thesi labangso alert nang kelema labangso aputhak tangte binia video long bangla an leng ton pon iknang tangde dumi thak me ka dukawe karbitis 2.0 YouTube channel long kilang rat do an fans tame nilihin pen kardom to change your